Bazı dernekler ilaç toplama gayreti içindeler. Bu ilaçları İstanbul'un Ukrayna konsolosluğu vasıtasıyla Kiev'e, Qırımtatar Milliy Meclisine gönderme gayretleri içindeler. Biz de kendi üye İstanbul Qırım Derneği olarak kendi üyelerimize hem ilaç talebinde ve nakdi para yardımında bulunduk. Bu paraları Qırımtatar Milliy Meclisinin Kiev'deki ofisine, meclisimize teslim edeceğiz. Ama İstanbul'da da hastalığın çok fazla artması neticesinde insanlarımızın, üyelerimizin bu konuda çok fazla faydası olacağını düşünmüyoruz. Çünkü hastalık çok yayıldı İstanbul'da da, %70'e yakın bugün Sağlık Bakanlığı açıkladı, hastalığın olduğunu söyledi. Bence Kırım Tatar Milliy Meclisi'nin yapacağı bir şey Kiev'deki Türk Büyükelçiliğine müracaat ederek Türk Kızılay'ını devreye koymak. Yani onlardan, Türkiye Kızılay'ından yardım istemek daha faydalı olacaktır. Elbette biz kendi vatandaşlarımızdan Kırım'daki halkımız için yardım, para ve ilaç toplayacağız. Bu ilaçları da İstanbul Konsolosluğu vasıtasıyla Kiev'e ulaştırmaya çalışacağız. Ama bizim derneklerimizin yapacağı bu yardımın böyle çok çabuk ve çok hızlı olacağını ben zannetmiyorum. Ve para bile göndersek bu paranın Kiev'de ilaç alınması lazım. İlacı aldıktan sonra da Kırım'a nasıl gönderilecek? Bu problem var.